Dár goi de. Aine, kulor uore moijjé de hín baade, fanir moijjé de hín beggín bái giyé. 250 foijjonto lac, Mahabul Alom Minar hoódde híba iye hoódde aññí. Añáttu tuáñra diyó, ítara diyé, uitara diyé, aró maincóttu híba iye fon ókkol loiyé. Hóboror, kuroiyar edde hóboror, kofonor hóbor dibolla, íbattu thiañ nái en hoódde, ar furai giyé en hoódde, ekkán hotár hotá. Beci sóabor ham, Allah rahámot gorouk, íbar Allah musibotottú basai rakók. Ótoi ene. Toi, zedún kulor uore moijjé hédun aró fanit. Aró hodún lac, ikká bazi, ikká bazi ere guli mosi giyói, bas, ar ín no faibó, furai giyói. Etodin táibo na, aiccí 10 din, 15 din man, nái. Tóile, ínor bodola loibolla ehón hotá hoiya nái. Mog ókkol, tuáñrare añára saiyúm en hoódde, Mog Arkanor decóitta buli buzódde hítara sodobodor goródde. Keén goródde? Mog Arkanor decóitta buli buzódde zara asó, ítara sodobodor goródde. Mog Arkanor decóitta no. Rohingya thaimot ARSA torfóttu hoódde Mog ókkol, tuáñra neli zagói decótti. Yián musolman ókkolor dec. Añára Rohingya musolmane 1000 bosór hókumot goijjí de óile, tarik 1000 bosór asé de óile, 300 bosór asé de óile, tora 40 bosór asé de. Ín hár? Rakháin. Beci 2%, 3%. Mog ókkol, tuáñra neli zagói, añára zulum gorí zani, lekin Islame jayez no dedde, añára no gorí de tálla. Besara, lasar, bura, gura, osola, zin tuáñr loi laçí no dóre, hínore maribólla Islame jayez no de. Étalla añára kiccú no gorí de, étalla añára tuáñrar Mog dóri no thani, bura dóri no thani, lasar dóri no thani. Ene tora 10 bosóijja maiyafuain rep gorí mura utti mela dor, bura ókkol, bura, ínore dóri ore dui tin zone dóri mura utti tuli utti mela dor. Hon dhalat hoilo de, abbari samot dhala hoilo no, hon dhalat hoilo de. Toi dhalar maze edún maincóre maror, haçor. Aró Arkanor nojuwan ókkol dóri dóri loi zai, loi zai. Zibáye kiccú gorí gorí lage, híbare loi zai, loi zai, zulum gorí mari felor. Córon loibolla zadde ítarare mari felor, bum maror. Inor bodola loiyum, añára forai no felai. Mog ókkolore hoiyé de ín, hare? Mog ókkolore. Mog hoóde Rakháin. Ó Allah. Rakháin uggúa zat, Mog uggúa zat. Mog hoóde íbaye Satgaij jeçír mazé házar házar bosór lóti, 1 bosór 2 bosór no, 1000 bosór, 500 bosór, héndilla Satgaij jeçír mazé táico de Mog ókkol hín, Kulna, Bagarat, Boricálor eilla jeçí jeçíye táico de hítarar maiyafuain beci tó de. Ítarar nam Urubba, Amerika agagura. Mog hoilé beggúne sine. Kiyá? Ítara lal lal maiyafuain ókkol dóri dóri loi zai loi zai, ítara zatore lal goijjé de. 1000 bosór, 500 bosór agottú. Íba Mog zat. Íba Mog zat. Mog. Maiyafuain bepari ókkol. Hóraf. Mog mani Mog hong hóraf ókkol. Mog mani hóraf ókkol, Mog hong ókkol, gom no ín. Ítarar nam Mog. Yián hóraf ói giyói ar ítara rasta faiyé ehón. Ítara rasta óil de ki Rakháin ókkol loi miyai giyói. Ótoiyene Rakháin ókkol loi miyaiyóre, ítara Mog ókkol Rakháin boniyóre, añárare Rohingya koumore dúka dedde. Rohingya koum hoóde, 90 fisót gai guru edde bolod guru lesal gaile udda no deké. Gai guru hoódde híbattí atáilla lesor gurat. Bolod guru hoódde, dóñra guru hoódde híbattí nosta uçe nagir tole. Ótoiyene Allaye gurur udda saiyó na, atáilla guri diyé, les ekkán diyóre. Honla corom zaga yián guri diyé de no ne? Dóñra guru ziín asé, oinno hotát óile morot fua guru hoibó deri, kiyá zuban zettót aijjó cíki no faro hísabe dóñra guru ziín asé, ínoré hoçé feçor tole dahá no zaban guri diyé. Tóile gai guru bolod guru no sine de. Gai guru edde dóñra guru, harol guru no sine de 90 fisót. Rakháin edde Mog no sine de. Íte ó buddi gorór bazi.